Przechadzając się po krakowskim rynku zwracamy uwagę na tak wyjątkowe zabytki architektury jak Kościół Mariacki czy Sukiennice. A idąc w stronę Królewskiego Wzgórza mijamy pewną restaurację, która w swojej historii nawiązuje do wydarzenia z czasów Kazimierza Wielkiego, uczty u Wierzynka, która była przecież bardzo ważnym spotkaniem europejskich władców. Pretekstem do niego była dyskusja nad planami kolejnej wyprawy krzyżowej. Jakie związki mogły łączyć Rzeczpospolitą z kulturą arabską? Czy były to tylko i wyłącznie działania zbrojne? Jaki był udział polskich rycerzy w wyprawach krzyżowych? O procesach orientalizacji tak ważnych dla kultury polskiej, a także o wybitnych podróżnikach, miłośnikach kultury arabskiej chciałbym porozmawiać z dzisiejszym ekspertem. Marcin Gajec, doktor, adiunkt w Instytucie Orientalistyki Uniwersytetu Jagiellońskiego, historyk, orientalista, znawca dziejów wypraw krzyżowych, historii krajów arabskich, dziejów islamu i współczesnej historii krajów arabskich. Będąc w Krakowie i rozmawiając o kontaktach polsko-arabskich, nie sposób pominąć słynnej uczty u Wierzynka. Jaki był udział rycerzy z Polski w tych słynnych wyprawach krzyżowych? Wyprawy krzyżowe dla naszego rycerstwa to raczej wydarzenie epizodyczne. Bardzo niewielu z nich wzięło udział w tego typu przedsięwzięciu. Raczej w późniejszych wyprawach, tych z XV wieku, gdzie mamy naszego króla, który w wyprawie przewodził, czyli Warneńczyka w 1443 i 1404 roku. Natomiast w pierwszych wyprawach to są przypadki jednostkowe. W pierwszej wyprawie nie mamy potwierdzonego żadnego uczestnika z terenów ziem polskich. W drugiej wyprawie natomiast jest relacja bizantyjskiego kronikarza Jana Kinamosa, który wspomina o tym, że w momencie, w którym armia niemiecka Konrada III rozbita przez Turków pod Doryleum wraca w stronę Konstantynopola, pod Nikeą spotyka księcia Lechitów. Tak jest to określone. Niestety nie mamy pojęcia, kto to był. Jest kilka podejrzeń, kto mógł być tym księciem. Najczęściej wymienia się albo Władysława Wygnańca, albo jego syna Bolesława Wysokiego. I syn jest chyba bardziej prawdopodobny, chociaż wtedy był bardzo młody, miał około 18 lat. Jest też teoria, że tym polskim księciem mógł być Henryk Sandomierski, który rzeczywiście później wyruszy na Bliski Wschód, natomiast w czasie drugiej wyprawy on też miał bodajże 16 czy 17 lat, więc trudno, żeby on prowadził całą wyprawę. Jeszcze mamy tę ciekawostkę związaną z tymi słynnymi ślubami odbycia wyprawy krzyżowej i pretekst, dlaczego nie udawać się do Ziemi Świętej. Czyli mówisz o Leszku Białym. Rzeczywiście Leszek obiecał, że wyruszy do Ziemi Świętej. Jak wielu zresztą ówczesnych książąt Europy. Natomiast przekaz, który do naszych czasów dotrwał, daje rzeczywiście dość ciekawe wytłumaczenie, dlaczego nasz władca nie mógł ruszyć, książę krakowski. Okazało się, że na Bliskim Wschodzie, w Syrii, najpopularniejszym napitkiem jest wino, natomiast nasz książę stwierdził, że z powodów zdrowotnych i przyzwyczajeń musi niestety pić piwo, ewentualnie miód, a tych w Ziemi Świętej raczej brakuje. Powód raczej anegdotyczny, ale pokazujący pewną mentalność polskich piastów. Czyli nasi piastowie, jeżeli już uczestniczyli w wyprawach, to bardziej skierowane przeciwko poganom, czyli mamy tutaj Prusy, niż kontakty z islamem. Tak, zdecydowanie. Zarówno Prusy, jak i wcześniejsze wyprawy połapskie książąt niemieckich, tam nasi książęta brali udział aktywny. I to także były wyprawy krzyżowe. Taniej, szybciej i klimat lepszy. Ale porzucając wyprawy krzyżowe, chciałem zapytać, czy mieszkańcy dawnej Rzeczypospolitej obojga narodów mieli częste kontakty z wyznawcami islamu? Tak. I to może być trochę zaskakujące, ponieważ przyczyliśmy do tego, że raczej islam jest na wschodzie, daleko gdzieś od nas, świat arabski, Persja. Natomiast czasami zapominamy o tym, że świat islamu to także Turcja, także Tatarzy, więc już od XIV wieku mamy osadnictwo tatarskie na ziemiach Wielkiego Księstwa Litewskiego. Osadnictwo wojskowe? Później także na ziemiach koronnych. Oprócz tego bardzo popularne były pielgrzymki do Ziemi Świętej. W Ziemi Świętej był m.in. Jan Długosz, w Ziemi Świętej był późniejszy kanclerz Łaski, był Jan Dantyszek. Mamy raczej relacje epistolarne z tych wypraw, ale nie było ono niczym niezwykłym w tamtym okresie. Najsłynniejszym chyba polskim podróżnikiem do Ziemi Świętej z tego okresu XVI wieku, bo to jest końcówka, lata 80., to Mikołaj Sierotka-Radziwiłł.
można powiedzieć, pierwszy polski turysta, ponieważ akurat jego relacja, która została spisana później i wydana najpierw po łacinie, później po polsku, to jest relacja z wyprawy człowieka, który nie tylko i wyłącznie zwraca uwagę na kwestie związane z Ziemią Świętą, z życiem Chrystusa, ogólnie z opowieściami biblijnymi, ale także zachowuje się właśnie jak turysta. Zwiedza najważniejsze zabytki, ogląda piramidy. Zresztą zabiera liczne fanty ze sobą, wracając do Polski. Części z nich musiał się pozbyć. Tak, mumie, które przewoził na swoim statku, niestety musiał wyrzucić do Morza Śródziemnego, ponieważ rozpętała się burza i marynarze stwierdzili, że to może być przyczyną gniewu Boga po prostu, powiedzmy, bo wtedy już chyba nie Neptuna. Skoro te relacje były tak częste i tak bliskie, to jaki był udział polskich Tatarów w życiu politycznym naszego kraju? Tatarzy przede wszystkim byli obecni w armii Rzeczpospolitej. Tatarzy litewscy, przede wszystkim Lipkowie. Ta nazwa przyjęła się ogólnie do Tatarów w całej Rzeczpospolitej. Oni sami osiedlali się na naszych terenach. Do tej pory zresztą mamy ślady osadnictwa tatarskiego. Głównie w tym momencie już w północno-wschodniej Polsce, gdzie zostały nam jeszcze 2 tatarskie meczety, Bochoniki i Kruszyniany. Natomiast pamiętajmy, że ta obecność wschodu, wpływy tatarskie były widoczne nie tylko i wyłącznie w wojsku. Sam ubiór szlachty polskiej był inspirowany ubiorem wschodnim. Uzbrojenie polskiej armii było inspirowane uzbrojeniem wschodnim. Właściwie Rzeczpospolita była jedynym z krajów europejskich, który potrafił sobie dobrze i skutecznie radzić ze wschodnimi armiami, ze wschodnimi wyprawami. Wiedzieliśmy, w jaki sposób Tatarzy walczą, Tatarzy czy Turcy, w jaki sposób walczą, jak temu przeciwdziałać. Mieliśmy ich w swoich własnych szeregach, więc to był zdecydowanie atut Rzeczpospolitej. A pod Wiedniem oddziały polskie trzeba było wedle pewnych przekazów specjalnie oznakować, żeby odróżnić je od oddziałów tureckich. Właśnie, to o tym mówiłem. Ubiór i uzbrojenie bardzo często inspirowane wschodem, ponieważ były skuteczne. Walczyliśmy na wschodnich terenach i dopasowaliśmy się do przeciwnika, co akurat świadczy o, nie powiem, że geniuszu, ale na pewno o wysokich umiejętnościach i adaptacji. Orient i kultura arabska posiada ogromną siłę przyciągania, budziła i budzi zainteresowanie do dzisiaj. Jak możemy ocenić działalność pewnego wyjątkowego podróżnika, który pod ciekawym pretekstem, czyli chodziło o zakup koni czystej krwi arabskiej, lata spędził na terenie Bliskiego Wschodu? Mowa oczywiście o Wacławie Rzewuskim. Polski szlachcic, magnat, syn zresztą Seweryna Rzewuskiego, który nie zapisał się złotymi zgłoskami w polskiej historii. Natomiast od początku rzeczywiście Orient go fascynował. Wykorzystywał zasoby, jakie posiadał dzięki wpływom swojej matki przede wszystkim, więc od młodych lat już uczył się języków wschodnich. Zresztą on jest, możemy powiedzieć, jednym z pierwszych polskich orientalistów. Założył w Wiedniu jedno z pierwszych czasopism orientalistycznych, czyli Kopalnie Wschodu, gdzie w kilku językach wychodziły artykuły naukowe, w tym także w języku polskim. Natomiast w 1818 roku wyrusza na Bliski Wschód właśnie, aby nabyć konie czystej krwi arabskiej dla cara Aleksandra. Owszem, on wcześniej walczył u boku wojsk napoleońskich, natomiast po klęsce Napoleona musiał zająć się jakoś swoim życiem i ta wyprawa była spełnieniem jego marzeń. On od początku o wschodzie marzył. On uważał wschód za pewną magiczną krainę. Zresztą to jest charakterystyczne dla licznych i ówczesnych podróżników, jak i twórców. Renesans jest przesycony Orientem. Kiedy dotarł na wschód, okazało się, że wszystkie jego marzenia się spełniły. Był przyjmowany przez szejków arabskich. Miał być przyjęty do przynajmniej 13 plemion arabskich. Chwalił się, że jego znajomość arabskiego wzbudzała szacunek i wielką estymę. Kapitalne jego imiona, prawda? Imiona, tak. On zresztą używał kilku imion arabskich, w tym Taj al-Fakhr, chyba najbardziej znane jego imię, a wzięło się ono stąd, że Rzewuski był rzeczywiście ciekawym człowiekiem. Uważał, że jego właściwym imieniem nie jest Wacław, tylko Wieńczysław. A Taj al-Fakhr to jest bezpośrednie przełożenie korony chwały, wieńca chwały. Czyli wieniec sławy, wieniec chwały to Taj al-Fakhr. Drugie z takich imion, którym miał się posługiwać w
czasie swoich podróży, to Abul Asad, czyli Abu oznacza ojciec, Asad oznacza lwa. Jego syn miał na imię Leon, więc jest to takie przeniesienie praktyki arabskiej na grunt polski. Więc ojciec lwa, ojciec Leona to właśnie Rzewuski. Trzeba tylko dodać jedną rzecz, o której czasami zapominamy. Te wspaniałe podróże Rzewuskiego. Jego do Mekki samej nie dotarł, ale ją opisał. Nie do końca musiały naprawdę mieć miejsce. Rzewuski w swoich pamiętnikach, w swoich tekstach bardzo ubarwiał swoją postać. Trudno rzeczywiście uważać, żeby jego arabski był tak niesamowity, jak on o nim wspomina w momencie, w którym on dopiero przybywa na Bliski Wschód, a do tej pory jedynie pobierał nauki od, nie powiem, że orientalistów, ale od mnichów chrześcijańskich, którzy znaleźli się w jakiś sposób w Europie. Więc Rzewuski jest bardzo ciekawą postacią, bardzo kolorową, natomiast pamiętajmy, że podchodzić ostrożnie do takiego przechwałek o 13 plemionach, o takim niesamowitym przyjęciu go na wschodzie. Rzeczywiście jest ważnym podróżnikiem. Parę lat temu została właśnie w Katarze wydana jego książka, jego księgi właściwie, o hodowli koni arabskich. On je przywiózł do Polski, one były w jego hodowli, w jego stadninie w Sawraniu, gdzie zresztą stworzył sobie tak naprawdę orientalny pałac. Dobrze, ale pozostawmy Rzewuskiego i XIX wiek, przenieśmy się do XX wieku, w czasie którego to szereg Polaków znalazło się na tym obszarze, choćby tutaj warto wspomnieć żołnierzy z armii Andersa. W jaki sposób Polacy patrzyli na kulturę islamu? Przede wszystkim trzeba zaznaczyć, że armia Andersa znalazła się na początku w Iranie, a później przemaszerowała przez Środkowy i Bliski Wschód. Nie w celach podróżniczych tym razem. Oczywiście tutaj chodziło o kwestie z jednej strony wojskowe, a z drugiej strony o kwestie przetrwania, bo musimy mieć świadomość tego, że armii Andersa, żołnierzom, towarzyszyła bardzo duża grupa cywili. Oni, kiedy po raz pierwszy przybywają do Iranu, ich relacje są bardzo entuzjastyczne. To jest zrozumiałe, oczywiście, oni wyrwali się ze Związku Radzieckiego. Wielu z nich przeżyło koszmar łagrów, więc w tym momencie, kiedy mogli zaznać wolności, oni są zachwyceni początkowo Bliskim Wschodem. Oczywiście z czasem ten zachwyt jest nieco osłabiony, bo jednak pamiętajmy, że warunki nie były jakieś super komfortowe. I tutaj trzeba podzielić na dwie grupy. Jedna grupa to żołnierze, którzy dość szybko, jeżeli tylko odzyskali już siły, zostały sformowane nowe jednostki, oni dość szybko przemaszerowali do Iraku, później do Palestyny, do Egiptu i ostatecznie wylądowali we Włoszech. Natomiast większość cywili jednak pozostała dłużej na tym terytorium. I tutaj mamy relację o bardzo gościnnym przyjęciu, zarówno przez Persów, gdzie duża część chociażby polskich sierot znalazła swoje miejsce, ale także przez ludność miejscową w świecie arabskim. Co ciekawe, część tych relacji wygląda bardzo podobnie do tego, co moglibyśmy się spodziewać współcześnie. Czyli nasi rodacy, którzy są przyzwyczajeni do Polski, do naszych krajobrazów, narzekają na suchy klimat, na pustynię, na dziwne obyczaje społeczne. Jest taka piękna relacja, wręcz anegdotyczna, gdzie dwóch polskich żołnierzy w Palestynie, będąc na przepustce, spotkało Araba, który jechał na ośle, a jego żona szła zaraz za nim. Oczywiście oni tutaj unieśli się polskim honorem, natychmiast kazali mu zsiąść z tego osła, posadzili tą przestraszoną kobietę na osła i uważali, że wykonali bardzo dobry uczynek i nauczyli w jakiś sposób miejscowych kultury polskiej. Co pokazuje głębokie niezrozumienie kultury miejscowej wśród naszych żołnierzy. Czyli z jednej strony mamy intensywne relacje łączące Polskę z kulturą islamu od wieków, z drugiej strony mamy pewnego rodzaju niezrozumienia wynikające z zupełnie innego podejścia kulturowego. Tak, tylko pamiętajmy, te niezrozumienia pojawiały się raczej wtedy, kiedy my tam znaleźliśmy się przypadkiem. Tak jak żołnierze armii Andersa. Bo kiedy Wacław Rzewuski wyrusza na wschód, no to tutaj mamy zachwycenie. On uważał, co też jest ciekawe, on uważał, że Europa w tamtym czasie jest już zbyt rozwinięta, że miasta są przeludnione, a prawdziwego ducha wolności można zaznać tylko na pustyni. To właśnie w centrum Krakowa, przy ruchliwej i niestety dość głośnej ulicy, znajduje się ślad tych relacji. Dom turecki, który wieńczą minarety.
wzniesione dla małżonki Teodora Rajskiego, który po klęsce powstania styczniowego służył w armii tureckiej. Związki pomiędzy Polską a szeroko pojmowaną kulturą krajów arabskich były złożone i wieloaspektowe. Nie ograniczały się jedynie do działań zbrojnych czy do fascynacji Orientem. Wywarły istotny wpływ na kulturę, sztukę czy architekturę.